716 тӑваткал метр лаптӑкран кая мар ҫурт-йӗр хута ямалла. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсене куҫармалла. Пилӗк чӑрмавлӑ объектпа пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлемелле тата ытти те. Строительство тытӑмне аталантарма вӑй-хӑвата пӗрлештермелле. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ тата Чӑваш Ен строительсем пӗрлешӳ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Пӗрлешӗве 2009-мӗш ҫултах йӗркеленӗ. Вӑл Чӑваш Енри 500 ытла предприятие пӗрлештерет. Кунта ҫурт ҫӗклекенсем, строительство материалӗсене кӑларакан заводсем, нумай хутлӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан коммуналлӑ хуҫалӑхсем, электротехника тата промышленность предприятийӗсем кӗреҫҫӗ. Саккун йышӑнакансемпе ӗҫлени строительсене чылай чӑрмава парӑнтарма, ӗҫе хӑвӑртрах тата витӗмлӗрех пурнӑҫлама май парӗ. Паянхи килӗшӳ питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫак килӗшӳ строительнӑй отрасльне тата малалла та аталанма пулӑшӗ. Ҫӗнӗ законсем эпир йышӑннӑ чухне эпир ӗнтӗ саморегулирующи организаципе пӗрле калаҫса, пӗрле сӳтсе явса ҫак саккунсене йышӑнатпӑр тесе.